Апостоли, мученицы и пророцы, святители, преподобнии и праведнии, добрый подвиг совершившии и веру соблюдшии, дерзновение имущих ко Спасу,